Once again guys, it's your boy Bikona Wise Man. Guys guys zini kanjani ndine-stress kanjani but ke asikho lapho manje ningalibali like ushare ucomment uba ivideo injani yabo apha ndiphethe umkhulu wabo bathi ngubani umkhulu ocela kubiza ayo mna ndizayivutalele man otherwise igama lam olwethu Jafani Fani yahlala buyayilenda lawo le ayayazi watsho umix yakupopini like bendiskima naye like sometimes nje chilese relaxe ne jana ufumaneka ku social media andiyafumaneka baku Facebook lawo le olwethu Jafani straight like olwethu Jafani sinazo like ikiki indondoni na Instagram nakhona olwethu Jafani straight na pa Twitter naye ke guys TikTok ngizawuzama umenza lawo le yana abe khona otherwise ngisafumaneka kwezi zimbili lawo le so jana mayine jana ngisetyanda ngiphathele imibuzo embala manje jana apha manje njani yabo umbuzo wokuqala jana zingaphi senses zonazo senses nazo manje nayo sense of taste lawo leyana nayo sense of touch so ngezinzaziyo lezi zimbili ezinzaziyo zizenzaziyo so nayo sense of love ngithanda sense of love fuck love yeah it's a wow sure ayinene jana kusejana osibili umbuzo jana yabo jana ukuba i-private party like ibinto igcinwa ngumzali buzothini xa uyicela it's about to go down seyile ningagcinwa nguye umzali kanti ezuyiphendula because afana nigcinwa njani ngumzali private party qala intoni private party jo no chawe le uyisebenzisayo afana thina izawugcinwa njani kanti funa uzeka wena ndawo hayi asoze leze lekhaya anayo into yoba like ndithi ndizakuphendula ndiyowafa ndini hayi come on ayine jana kusejana umbuzo wesithathu jana mos jana akwagqiba mos uyayenza i-college nezinto qualifications sure yeah ne jana kusejana ngicela unditranslate lo mbuzo jana yabo jana uMandela wayepresident esingapha apha eSouth Africa translate yeah translator to English uthini lo yakho Nelson Mandela wayepresident esingapha apha eSouth Africa Nelson Mandela ipresident esingapha apha eSouth Africa yeah sure Nelson Mandela ipresident enjani apha eSouth Africa president esingaphi yesingaphi yeah kaloku andisendinantsika ndi-translator to English ayizuqala ngale nto uqale ngayo because xa ndi-translator to English ndisithi uNelson Mandela wayeyipresident esingapha apha eSouth Africa kaloku uzayibeka hlobo ibeka ngalo but libe khona igama elithi Nelson Mandela so yo lo uzabe ngicingisa ngikhathe nokhathe God have mercy upon us jonge sizathi nantsika kaloku God have mercy upon us apho ke na pass awumazi afa nanzibe nginga lokata ngifuna ndanzi flofa abafuna uthetha into ayela pass ikhona letha kupass embuzweni sure ayinene jana message to your ex unqondo wakho so oh my god sure jana kusejana hayi ke jana ungaba motivate uthina ba like word of the day trust no one bro yeah uthemba mntu foni uthemba sumthemba ayinene jana thanke jana bekumnandi banawe jana ne kanjani Tell them it's a Ipicasso.